Mun Mas Ngatno jadi jodoh Euis, mendingan teu. Kok orang berjodoh dia sedih? Yan, Hah? Videoin gue yang bener ya. Oh iya, gue lupa. Biar kelihatan cakep dikit. Lu mah tenang, lu mau divideoin kek atau enggak, lu mau cakep dah. Tua aja lu jadi orang. Tahu. Oh, iya, udah beda. Capek juga udah dengerin lu gua. Iya. Siap? Siap. Surprise! Makasih, sayang. Waduh, berat banget tuh. Aduh, dongkrak. Udah, Pak. Udah, Neng, Oh, udah. Berapa jadinya? 15.000. Mahal banget. Korting lah, 25 lah. Itu bukan di korting, Neng, tambahin. Lah, abang mau. Lucu banget sih, Abang. Yaudah nih, saya bayar. Beli ya. Eh, ngomong-ngomong, Neng, mau kemana? Saya? Iya. Ya biasa lah. Kan tadi 25 saya bilang. Iya. Nggak jadi dah. Karena nggak ada duitnya lagi, 15 aja. Berarti Neng punya utang sama abang. Emang iya? Lah, tadi kan kata jadi 25. Ini 15. Ya, Iya dah. 10 lagi ya. Iya dah. Kempesin lagi aja bannya atuh berarti. Ya, baru 110 juga bisa, Neng. Iya. Ya udah, makasih ya, Bang. Ya, hati-hati, Neng. Saya numpang duduk boleh ya? Mukanya kayak yang artis gua kenal itu orang. Mali Ting Ting. Mali Tong Tong. Mukanya mirip banget saudaranya kali. Live dulu ah. Hai, I think Lucius. Hai, Ayu lovers. Tapi sekarang Ayu lagi mau ada acara, tapi tadi di jalan tiba-tiba ban Ayu kempes. Emang tuh si Rian, emang dia mah kagak becus kayaknya ngurus mobil, sampai ban aja kagak dia lihat-lihat. Jadi ya udah, Ayu sekarang lagi di tukang tambal ban sambil nunggu dia beli minuman. Temenin Ayu dulu ya. Bener dah. Bahagia banget kalau begitu. Aduh, inget gue masa lalu. Aduh, coba gue balik lagi kayak gitu ya. Nah, hanya si Empot yang makin ngomong sendiri. Sieun Is mah. Sieun, sieun. Ngapa? Jangan pakai ngatain gua. Iya. Aduh, aku jadi selalu mengingat cermin. Kenapa engkau mengingatkan aku? Ya. Tentang mantanku, masa laluku. Aku ingin seperti dulu lagi. Oh, cermin. Lah, si Empok kumat. Ayeuna ngaca sendiri. Kunaon ari Empok? Heh, lu lihat nih, no yang berduaan sama cewek. Nah, tuh tamu tuh, coba lihat tuh. Tuh kan tangannya dipegang, dipegang mukanya. Alas ya. Dibelai-belai, dibelai-belai, diemek-emek. Alah, Empok. Ini resepnya wis oge ningalina. Mana ini lagi si Rian kagak datang-datang? Ah, itu dia. Udah dulu ya, ntar kita lanjut lagi ya. Dadah. Panas banget. Kok panas lu pakai begituan? Lu salah makanya bukan di situ. Di mana? Nih buat masker rumah sakit tuh. Nih. Lu sejak kapan gua seneng minuman beginian? Siapa yang nyuruh lu beli ginian? Gua pengennya air kelapa muda ijo. Kagak ada yuk, jauh banget. Capek banget ini gua kelayak-keloyok ke sana sini kagak Lah dapet. bodo amat, lu cari aja lu pinggir jalan, lu ngesot ke cari sampai ketemu. Gua kagak mau tahu, pokoknya gua kagak doyan minuman gituan. Kelapa ijo nih. Iya, air kelapa ijo. Kalau nggak ada warna merah kek, warna biru kek. Panas banget ah. Bodo amat cerita lu. Aduh, udah keringat bercucuran. Han! Jal. Tumbenan lu manggil-manggil gua. Wah, paling nyeksa gua nih lu mah ya. Waduh. Dari mana lu nih? Belanja biasa. Lu dari mana? Belanja biasa di pasar. Lu mau belanjaan? Gua bilang gua belanja. Ngapa emang? Makanya Han, cari pembantu yang bener, koki. No kayak gua udah tambah lagi, cewek cakep-cakep banget lagi. Bodo amat. Perempuan aja lu tampung semua. Bagaimana mau rame? Emang lu dari mana sih tumbenan? Ah sendiri. Sendiri-sendiri ya, emang dari mana tumbenan mampir rumah gua gini hari? Ya gua mah habis nyari lokasi biasa. Cari Buat lokasi. cabang? Cari lokasi gua bikin lagi. Begini apaan dagang begini sepi ini. Udah aja dah lu jual nih warung lu gua beli. Waduh, ganggu banget lu. Wah, bayahan kecil tuh urusan lo. Mana lu? Wah, nyampe sih cuma menghina gua doang. Pakai asisten segala. Di rasa hatiku ditinggalkan. Teroreroreroreng. Teroreng. Sadar, hei, sadar, Pok. Nyanyi lagi mengingat mantan kan, Pok? Setelah engkau pergi. Ye, elah, Pok, nggak usah dikenang-kenang gitu. Buanglah mantan pada tempatnya, Pok. Jangan dikenang-kenang, nggak baik. Sakit hati nanti. Iya elah bocah kemarin sore pakai nasehatin gua, buang pada tempatnya mantan, emang ini tong sampah. Bo, tapi ayah ada pertanyaan, Pok. Apa? Kenapa pada mau sama Mpok ya? Oke gile lu. Jangan lu anggap lihat tampang gua kayak begini bukan anak kemarin sore. Mentang-mentang lu masih muda, nggak bisa begitu. Tarikannya lain. Aduh, kayak Bibasannya nggak kayak lo. Oh, Ampok, mau kerja. Silakan deh galau lagi. Dasar cabe-cabean bisanya ngerjain orang tua aja. Tang tulang tung tang tulang tung tang tung. Ayu baru datang yuk. Iya, maaf ya, soalnya tadi ini kempes. Bukan dia yang kempes, bukan maksudnya ban mobil saya tadi kempes. Oh, iya yuk. Iya. Jadi gini yuk, kita semua di sini udah pada siap. Jadi kalau tamu yang ulang tahunnya udah pada dateng, Ya. kita semua di sini bilang surprise. Jadi nanti Ayu langsung nyanyi aja. Oh iya, oke dah kalau gitu saya siap-siap ya. Kalau gitu, gue kesana dulu ya yuk ya. udah, Mau iya. ngurus yang lain dulu. Iya. Apa lu cengar-cengir? Nah, pasti lu pengen kalau ulang tahun diginiin kan? Iya, tapi gue ulang tahun gak pernah dikasih surprise. Tenang, ntar kalau lu ulang tahun, kalau perlu gue pasangin petasan, bikin orang banyak, gue tangkapin dangdut, cadut grup. Oh, kawinan kali ah gue. Nah, nggak apa-apa. Oh, tok. Mana yang mau ngelamar ini? Udah 2 jam gue nungguin. Ya elah deh ah. Mana utang gue makin banyak aja. Red, pesanannya Bang Burhan. Bang Burhan, roti. Bang Burhan, Bang, roti Bang. Yah, gila. Gue di sini dipandu teriak-teriak lu. Saya kan nggak tahu Bang. Nggak tahu Bang. Masuk dalam. Udah masuk sini ngobrolnya depan. Iya. Ah, Bang, rotinya. Bang, Bang Burhan pasang lowongan kerjaan buat asisten ya? Emang lu bisa baca? Bisa lah. Lu katakan nggak bisa baca, lu makan sekolahan juga kalau gitu ya? Makan bangku. Sayap kali lu. Gimana, Bang? Otok. Beneran nih lu datang nih. Kira-kira lu punya nggak temen yang buat jadi asisten gua? Soalnya itu udah 2 jam gua pasang, kagak ada yang datang. Bang, abang tahu nggak? Kayaknya sih untuk jadi asisten abang nggak ada yang mau dah. Saya tahu lu. Ah, tok. Enak banget lu ngomong nggak ada yang mau, nggak ada yang mau. Udah sana pergi. Kembali gua puyeng aja lu. Iya. Bang, abang tahu nggak? Apa? Abang kan belum bayar rotinya. Sama duit aja inget lu. Iya. Berapa duit lu dua? 30. Aduh, mah tinggal 50. Ya ntar kembaliannya ntar dah. Ya udah, abang tahu nggak? Sekarang saya mau muter-muter dulu ya. Gua kagak tahu. Ya gitu aja marah. Mana aja mau jadi asisten. Bang tahu Udah nggak? cepetan sana jalan. Iya. Hati bang. Mas Ngatno, Eis. Mas Ngatno. Eis. Ih, Mas Ngatno. Ih, ada apa sih Eis? Ah, Istem nih lagi sedih. sedih kenapa? Kan ada Mas Ngatno. Istem nih pengen pisan punya pacar. Meni selama ini teh Is teh nggak pernah pacaran. Udah gitu teh, mana di depan teh tah si Empo Omas teh lagi ingat sama mantannya. Kok kita bisa sama sih, Is? Mas Ngatno juga belum pernah pacaran. Jangan-jangan Ais adalah wanita yang Mas Ngatno cari-cari, Is. Ngatno, Is. Is mah jadi makin sedih. Mun Mas Ngatno jadi jodoh Is, mendingan teu. Kok orang berjodoh dia sedih? Yan, Hah? videoin gue yang bener ya. Oh iya, gue lupa. Biar kelihatan cakep dikit. Lu mah tenang, lu mau divideoin kek atau enggak, lu baru cakep dah. Tua aja lu jadi orang. Tahu. Oh, iya, udah beda. Capek juga lu dengerin lu gua. Iya, Siap? Siap. Surprise!